Od prawieków w całym świecie kogo kolka w boku gniecie, każdy sobie pierdzi chętnie. Cicho, smutno lub namiętnie. Stary, młody, mały, duży, wszystkim dym się z dupy kurzy. Każdy chętnie portki pruje, bliźnim pod nos popierduje. Pierdzą panny, dobrodzieje, księża, szlachta i złodzieje. Nawet papież, chociaż miernie, też kadzidłem sobie pierdnie. Pierdzą ludzie na siedząco, na stojąco i chodząco. Pierdzą nawet przy kochaniu, by dać taktu jak przy graniu. Krasowice w wieku kwiecie, pierdzą cicho jak na flecie. A w poważnym wieku damy, wypierdują całe gamy. I w teatrze, i w kościele, w dni powszednie i niedziele. I filozof, i matołek, każdy pierdzi ciągle w stołek. Jeden przebrał w wiadle miarkę i ma w dupie oliwiarkę. Gdy chciał pierdnąć na odmianę, obsrał okna, drzwi i ścianę. Ten zaś smrodzi jak niecnota, jakby zjadł zdechłego kota. A kiedy się czosnku kunaje, to aż wiatrak w oknie staje. A ten trzeci jest w humorze, kiedy pierdnąć sobie może. Więc natęża siłę całą, by popierdzieć chwilę małą. Tam jąkała w kącie stoi, ściska dupę, bo się boi. Chciałby sobie puścić bąka, lecz w pierdzeniu też się jąka. Jednym słowem w całym świecie, kogo bździna w dupę gniecie. Wszyscy niech se pierdzą chętnie, cicho, smutno lub namiętnie.